Timlilit-agi akken twalam, nurar contre axṣim yetturaren la relégation. C'est pas facile. Wid iɣilen yeshel, ur yeshil ara tleɛbeḍ contre une équipe yelɛben la relégation. Timlilit akken tettwalam, deg uḥric amezwaru ur nekcim ara di lmatch akken ilaq. Ur neẓri ara qu'est-ce qui se passe exactement di la première mi-temps. Xas akken i neɣra axṣim-nneɣ akken ilaq, nenna-yasen amek i tturaren, nufa-d akken i s-nenna i d-nufa. Lameɛna nekkni ur nurar ara deg uḥric amezwaru. Lḥemdullah, deg uḥric wis sin, neẓra belli axṣim-nneɣ ur yettbeddil ara lɛib, parce que ala d win i d lɛib i yesɛa. Donc, on a insisté i wakken ad nḥader, ur nettwankisi ara s la manière n lɛeb-nsen. En même temps, nekkni nessiya ad nexdem tamenṭagt, axaṭer neẓra belli nesɛa les capacités n tmenṭagt, surtout neẓra nesɛa les points forts-nni, nessexdem les points forts-nneɣ, soit sur le plan individuel neɣ collectif, bac i d-yewwin iswiyen ad tettwaliḍ. Lḥaǧa kan, dommage qu'on encaisse les balles arrêtées, un deuxième but. Malheureusement, c'est un problème de placement. Lḥemdullah, ur nefcil ara, imyuraren kemmlen tturaren, ami d-wwin iswi wis tlata. Ad nini lḥemdullah ɣef tlata n tneqqiḍin-agi i yesɛan azal meqqrit meqqrit. Sûrement, nekk akked coach Behlul, on s'entend très bien. Donc, tiktiwin-is, tiktiwin-inu qerrent mliḥ. Amek yettwali netta urar akken tettwaliḍ nekkini iqerreb mliḥ. Donc, nettemcawaṛ, ṛṛay-is akked ṛṛay-iw, nniɣ-ak, daymen yetteffeɣ-d s ṛṛay igerrzen. Lḥemdullah ya Ṛebbi. Acu akken, rrbeḥ-agi, ad t-nehdu spécialement i les supporters-nneɣ. Sincèrement, nekk nniɣ-asen i yimyuraren, ass-agi aql-aɣ ad nلعب à domicile. Donc, c'est pas la peine ad tesɛum soit la pression, neɣ ad txemmem ayen nniḍen. Ass-a nلعب à domicile parce que les supporters-nneɣ i yellan dagi. Donc, ilaq ad ten-nessefreḥ. Lḥemdullah, ass-agi newwi-d tlata n tneqqiḍin. Ncallah ad dumen lfuruḥ, ncallah rrbeḥ-agi daɣen ad d-yessawel i rrbeḥ-agi nniḍen, ncallah.